Wel, gyfeillion, croeso cynnes iawn i bob un ohonoch chi i'r sesiwn arbennig yma pnawn yma, 4 Llwyd ydw i, prif weithredwr a Llyfrgellydd Genedlaethol yma yn y Llyfrgell Genedlaethol. Am raint i pnawn yma ydy medrych croesawu chi gyd, ond croeso yn arbennig i Carwyn. Diolch i ti, Carwyn, am ymuno efo ni pnawn yma fel llywydd y sesiwn ac i gadw trefn ar y ddau frawd sydd yn siarad efo ni pnawn yma. Os gai gyflwyno Carwyn yn gyflym iawn i chi, mae Carwyn yn frodor o Gaerdydd, ond erbyn hyn yn byw gyda'i deulu yn ardal Gaerfyrddin. Mae Carwyn, fel y gwyddoch chi, dwi'n siŵr, yn awdur, yn arfwr ac yn ieithgu. Ac fe raddiodd Carwyn o Rhydychen. Dwi'n iawn, rhag ofn i mi ddweud yr un y llall, Carwyn, o Rhydychen gyda gradd yn y dosbarth gyntaf mewn ieithoedd modern. Carwyn ydy awdur a falau Cymru, a gyhoeddwyd yn 2018. A bu'n rhan o'r grŵp hefyd sydd wedi sefydlu y casgliad cenedlaethol o fala Cymreig yng Ngardd Fotaneg Cymru. A mi fuodd Carwyn hefyd yn rhan o'r grŵp fu'n trefnu dathlu Beibl 1620 Dr John Davies mallwyd efo ni rhyw 2 flynedd yn ôl. Mae llais Carwyn i'w glywed yn aml erbyn hyn ar raglen ragorol Radio Cymru, galwad cynnar i'r rhai ohonoch chi sydd yn deffro'n gynnar ar ddydd Sadwrn. Mi rydych chi wedi clywed llais awdurdodedig Carwyn yn trafod pob math o agweddau o'n hanes naturiol ni fel Cymru. Erbyn hyn mae Carwyn yn gweithio i Undeb Bedyddwyr Cymru fel swyddog cenhadaeth a chyfathrebu digidol. Felly, croeso cynnes iawn i ti, Carwyn, a mi drosglwyddai felly weddill y cyfarfod i dy ofal di. Diolch yn fawr, Pedr. Diolch i bob un ohonoch chi sydd yn gwrando ac yn rhan o'r sgwrs gyda ni pnawn yma. Mae'n addo y bydd yn sgwrs difyr, a dwi'n siŵr y byddai'n dysgu cryn dipyn o gael cwmni y 2 frawd yma. Dwi am eu cyflwyno nhw mewn munud, Wil Aaron a John Aaron. Mae'n bwysig, wrth gwrs, taw sgwrs yw hon, ac mi fydd eich lleisiau'r cyfraniadau chi ar y diwedd yn rhan o'r hyn sy'n neud y sesiwn yma yn werth chweil. Dyn ni'n bwriadu siarad gyda'n gilydd, cynnal y drafodaeth gychwynnol yma rhwng John a Wil a minna i raddau am ryw 3/4 awr nawr, ac yna mi fyddwn ni'n agor y llawr fel petai i gwestiynau ac i sylwadau. Mae hwn yn bwnc penodol, mae'n bwnc hanesyddol, ond mae hefyd yn bwnc sydd yn ymwneud ac yn gorgyffwrdd â gymaint o bethau amserol ac a dweud y gwir dadleuol i raddau yn ein hoes ni.
Mae yna drafodaethau pwysig a brwd yn mynd ymlaen o gylch dadgoloneiddio, o gylch effeithiau credoau ar ein byd, yr hyn sy'n cymell pobl. Wrth gwrs, mae cymhelliadau personol gŵr sy'n eistedd ar hyn o bryd yn y Kremlin wedi bod ar feddyliau cymaint ohono ni wrth i ni geisio deall sefyllfa rhyfel Wcrain. Ond dyn ni'n mynd i nawr edrych ar ddau o oes llawer ynghynt sydd a gafodd ei geni mewn Cymru wahanol i'n Cymru ni. Mae yna lawer yn gyffredin, ond mae yna lawer iawn sydd wedi newid. A dwi'n gobeithio wrth i ni edrych ar y thema yma trwy fywyd y ddau wr hyn, sef Griffith John a John Davies, a thema Globaleiddio'r Cymru. Gobeithio y bydd rhywfaint o leini yn dod i ni wrth i ni. Yr hyn maen nhw'n gweud, wrth gwrs, am hanes, yw bod e'n gallu, ar ei orau, yw bod e'n gwneud ni'n wylaidd. A gobeithio wrth i ni edrych ar fywydau'r ddau hyn a'r cyd-destynau y buon nhw'n gweithio ynddyn nhw, y bydd yn rhoi rhywfaint o leini ni, y bydd hefyd, dwi'n siŵr, yn gwneud ni yn wylaidd wrth feddwl. Digon gen i am y tro. Mae'n fraint i fi nawr gael cyflwyno dau frawd, Wil a John Aaron. Gyrfa mewn teledu gafodd Wil Aaron yn cyfarwyddo a chynhyrchu i BBEC Cymru, NZBC, BBEC Llundain ac S4C. Fe ffurfiodd ffilmiau'r nant yn ôl yn 1976, y cwmni nath gynhyrchu rhaglenni fel Hel Straeon, Sgorio ac wrth gwrs Come On Midfield. Mae wedi gyhoeddi llyfr ar hanes y mormoniaid Cymreig a groesodd y paith i ddinas y Llyn Halen, sef Salt Lake City, yn yr Unol Daleithiau, cyn dyfodiad y tren, a mae nawr yn gweithio ar hanes y Cymru fi yn Tahiti cyn 1850. Gael adrodd hynny. Hanes y Cymru fi yn Tahiti cyn 1850. Pwy oedd y Cymru hynny? Gawn ni glywed mewn munud fach. Yna, John, croeso mawr i tithau hefyd. Diolch am dy gyfraniad. Fe aned John yn frawd i Wil yn Aberystwyth, yn efaill i Jane Aaron, ond fe aeth John i Aberystwyth i'r brifysgol. Fe raddiodd yn ffiseg, neu gradd doethur hefyd. Aeth yn athro wedyn, a mae wedi cael gyrfa hir fel athro yn ysgol maes yr yrfa, athro gwyddoniaeth yno. Ond yn ogystal i'r meysydd gwyddonol, mae e hefyd wedi ymhel yn hanes ac wedi ysgrifennu cryn dipyn ar y tadau methodistaidd Cymraeg, pobl fel John Jones Talsarne, a mae ganddo gofiant i Thomas Charles ar y gweill. Mae hefyd wedi ymddiddori yn hanes Griffith John a fi yn China. Fe gyrhaeddodd Griffith John China yr un flwyddyn ag y bu John Davies y Cymro farw yn Tahiti. Dyna'r llun yn cyswllt rhwng dau gymeriad ein sgwrs ni y prynhawn yma. Mae yna un person arall gen i groesawu ac i ddiolch iddi sef Delyth Davies. Diolch yn fawr i chi, Delyth, am eich gwaith yn cyfieithu y prynhawn yma. Ydyn ni gyd yn ddyledus i chi am y gwaith caled yna. Iawn, felly, i ddechrau, y peth cyntaf sydd eisiau ni wneud yw cael deall cefndir y ddau ddyn yma. Y ddau genhadwr, eu cyflawniadau, ond hefyd yr hyn oedd yn eu cymell nhw. Beth oedd dealltwriaeth John Davies ar y naill llaw a Griffith John ar y llall o'r hyn roedden nhw'n ceisio ei wneud yn y gwledydd pell hyn o safbwynt Cymru oes Victoria. Gan i ddechrau gyda chi, Wil, a John Davies, cyn symud ymlaen i John ag Griffith John. Diolch yn fawr. Chi'n glywed i nawr? Ydyn. Diolch yn fawr. Right. Wel, John Davies, mi adawodd e Cymru yn 1800, mis Chwefror 1800. Dawodd e gartre, dawodd e ffrindiau bore oes, ac mi ffarweliodd e ei famwlad am byth.
Oedd e'n 80 oed, mab I wehydd ym mhwy Llam Ehangach yng Ngwynfa, wedi dysgu crefft y gwehydd gan ei dad. Wedi roedd gael pythefnos o addysg yn un o ysgolion Madam Befan, ond lleuad yr addysg ffurfiol gafodd, yr hyfeddod yw gymaint gyfrannodd John Davies fel gramadegwr, geiriadur, hanesydd, cyfieithydd ac yn bennaf fel athro. Mae sôn yn weithio am gyfnod mewn siop groser yn y Bala, dyma efallai cyfarfiad Thomas Charles. Cafodd droedigaeth mewn diwygiad yn ardal Pont Robert a bydd un o sefydlwyr ar achos yno gyda John Hughes ac Anne Griffiths. Ac I weithio fel athro yn ysgolion cylchynol Thomas Charles am gyfnod, a Thomas Charles hefyd by'n gyfrifol am ei gyflwyno I Gymdeithas Cenhadol Llundain. Roedd y gymdeithas hon wedi dewis Tahiti ar ynysoedd cymdeithasol fel maes cyntaf I Llafur. Cafodd yr ynysoedd wrth gwrs gyhoeddusrwydd aruthrol wedi ymweliad Captain Cook yn nhw. Manteision tybiedig o fynd yno oedd bod y bobl yn arbennig o gyfeillgar, yr hinsawdd yn arbennig o dyner, y bwyd yn fwy na digonol a'r iaith nôl pob sôn yn gymharol hawdd I'w ddysgu. Hynny, roedd y criw cyntaf o genhadol anfonwyd i'r ynys, 4 mlynedd o blaen John Davies, wedi llwyr fethu eistroli'r iaith. Roedd 11 ohonynt yn goreddi a gadael yr ynys. Erbyn I John Davies a'r 7 cenhadwr ddaeth gydag ei gyrraedd, dim ond 4 o'r garfan wreiddiol oedd ar ôl. Sylweddoliodd John Davies na'r peth cyntaf rhaid gwneud oedd cytuno ar orgraff i'r iaith, iaith lafar yn unig o Tahitieg. Cytuno ar orgraff doedd dim llawer o bwyd dechrau dysgu na dechrau cyfieithu na dim. Felly dyna oedd ei gyfraniad cyntaf, yr orgraff ddaeth yn gyfrwng maes o law I drosglwyddo y iaith Tahitieg I bapur. Ei ail gyfraniad oedd agor ysgol. Y cyngor gafodd gan y cyfarwyddwyr yn Llundain, cyfarwyddwyr cymdeithas felly yr cymdeithas cenhadol Llundain, oedd dysgu'r plant I siarad Saesneg ac yna I hyfforddi nhw trwy gyfrwng yr iaith honno. Wedi 3 mis hyn llefus, roedd John Davies yn gorau'r cylchyn yna. Gan ddechrau dysgu'r plant I sgwennu a darllen yn y iaith ei hunain. Roedd gan y fwy o barch tuag at yr iaith fodorol a'r diwylliant ynghlwm yno na'i gyflogwyr yn Llundain. Iau fod dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg yn ysgolion Thomas Charles wedi gadw ei farc arno yna. Blynyddoedd anodd fi 10 mlynedd cyntaf genhadaeth, blynyddoedd o fethiannau a siomedigaethau. Roedd yr iaith yn dal I greu problemau iddynt. Wedi 10 mlynedd, dim ond 2 o'r cenhadwr oedd yn ddigon rhugl I bregethu yn yr iaith fodorol, sef John Davies a'r cenhadwr Henry Nott. Mae Henry Nott yn ffigwr pwysig iawn yn yr hanes yma. Cyn dod I Tahiti, adeiladwr oedd yn cael ei ddisgrifio gan amla fel bricklayer. Oedd yn cael ei gydnabod fel arweinydd y genhadaeth, John Davies, efallai fel y trefnydd. Nott oedd yn cael ei gydnabod fel y siaradwr a'r pregethwr gorau yr iaith, John Davies fel yr ysgolhaig gorau. Roedd y ddau wrth gwrs yn hollol hunan addysgedig. Cydweithiodd John Davies a Henry Nott o'r cychwyn cyntaf a trwy gydol ei dyddiau ar yr ynys, oedd yn gefn i'w gilydd mewn materion ieithyddol a chymdeithasol. Ond yr rheswm pennaf am fethiant y genhadaeth yn y blynyddoedd cynnar, fel yw ni, oedd yr afiechydon a gariwyd I Tahiti gan yr Ewropeaid. Trwy gydol y cyfnod hwn, ysgubau pla ar ôl pla drwy'r ynysoedd ac heb I miwnedd 5 Tahitiaid yn ysglyfaeth iddynt wrth eu canraith. Mae'n debyg i'r don weithaf ddigwydd cyn dyfodiad y cenhadon. Hynny, yn ystod 20 mlynedd gyntaf y genhadaeth, hanerwyd poblogaeth yr ynys, a'r cenhadon gafodd y bai. Canlyniad o'ch chi'n I gyd oedd y cenhadon bethu ar gyhoeddi un o'r aryswyr o wirionedd y neges yn ystod y 10 mlynedd cyntaf. Pan dorodd rhyfel allan rhwng y llwythau ar yr ynys 7 mlynedd wedi John Davies gyrraedd, ffodd y cenhadon I Sydney a buont yno am 2 blynedd yn ansicr iawn os oeddynt am fynd yn ôl. Yn ystod y cyfnod hwn, fe negeseuon annisgwyl iawn iddynt, oedd wrth un o'r ynyswyr gwrw'r enw Pomore, oedd prif bennaeth Tahiti neu oedd wedi bod yn brif bennaeth Tahiti nes oedd cael ei goncro gan y llwythau eraill a'i orbodi ffoi I ynys gyfagos Morea. Roedd yn arweinydd craff y ffell weledol. Sylweddolodd y byddai cydweithio'r cenhadon rhoi siawns iddo adian ei lle deyrnas. Roedd wedi mynnu dysgu darllen ac ysgrifennu yn fuan wedi'r cenhadon gyrraedd. Dyma un o'r llythyrau yn fonodd at y gymdeithas yn Llundain. Ffrindiau, yr oedd yn credu ac yn ufuddhau i'ch gair. Ffrindiau, gobeithio felly y gnewch gytuno i'm cais. Ffrindiau, hyn yr wyf yn dymuno, eich bod yn anfon ataf yr holl bethau hynod sydd gennych yn Lloegr. Hefyd anfonwch ataf bopeth sy'n angenreidiol I ysgrifennu. Anfonwch hefyd digon o ynnau a ffawdwr oherwydd y mae rhyfeloedd yn niferus yn ein gwlad. Cem lledir, ni fyddai gennych ddim yn Tahiti. Mae'r fargen yn glir o'r cychwyn. Gynnau a ffawdwr allan llong o bethau da y dyn gwyn I ni ac o'i gael chwythau ryddid I wneud fel ymynoch yn Tahiti.
Mae ymlyniad a Christianogaeth yn fwy ansicr. Hynny, penderfynodd John Davies a 34 o'r cenhadol eraill bentro yn ôl eto. O diwedd 1812, dechreuodd John Davies ddysgu eto. Yng Ngwanwyn y flwyddyn ganlynol, daeth 4 dyn draw o Tahiti yn unswyd i fynychu dosbarthiadau. Honent ei bod yn Gristionogion. Roedd hyn yn syndod i bawb. Oedd hi'n bosibl bod yr hadau o asgarwyd gan y cenhadol oedd yn Tahiti wedi gafael ac yn dal i dyfu yno. Gyda'n hawyd bod grwpiau bychain o ddolwyr yn bodoli ar yr ynys, yn cilio'n gyfrinachol i'r coedydd i weddio a chynnal eu cyfarfodydd. Cododd ysbryd newydd o fewn y genhadaeth a threidodd brwdfrydedd newydd i'r gwaith. Ym Mai 1815, teithiodd Pomered drwy bob gymuned y Morea yn annog y bobl i droi oddi wrth eu diwiau paganaidd, i dymchwel eu delwau ac i addoli diw'r cenhadol. Erbyn Gorffennaf, oedd ar 650 o ddisgyblion yn ysgol John Davies. Yn ymddangos mae egni a'i brwdfrydedd oedd yn gyrru'r gwaith ei flaen yn y cyfnod hwn. Roedd yn dasg feistr caled, barod i feirniadu i gyd genhadon, a fe wnaeth elynion o fewn y genhadaeth. Yna daeth y newyddion sordano bod Pomered wedi croesi Tahiti ac wedi ennill buddigoliaeth fawr yn erbyn ei elynion. Mae'r buddigoliaeth honno yn drobwynt yn hanes yr ynys. Y canlyniad oedd ei sefydlu fel uwch beneth dros yr ynys i gyd, a thros nos, trodd yr ynys yn ynys Christianogol mewn enw o leia. Am y chwarter canrif nesaf, y teulu benhinol a'r prif beneithiad a'r cenhadon oedd yn rheoli Tahiti. Henry Nott a John Davies luniodd y cyfreithiau newydd gan ymweld arbennin yn rheoledd i'w trafod. Pw gyda Pomered a'r prif beneithiad eraill oedd yn cynnal drafodaethau gyda'r llynges Brydeinig a llynges Ffrengig, ddau rym mwy o pwerus yn y môr tawel. Ar yr un pryd, roedd John Davies yn hedig ar ysgol, ac oedd y ddau ohonyn nhw yn ddwfn yn y gwaith o gyfieithu, Nott yn gweithio ar lyg John Davies a'r Matthew. Dyn arall gyfrannodd yn helaeth iawn at gyfieithu ddeol oedd yr hen bennaeth Pomered. Erbyn hyn, roedd eisiau mwy o help arnynt. Cyfeirodd 9 cenhadwr ychwanegol o Brydain, yn ymysg enwog John Williams, Merthyr Eromango, ond dynion gwahanol iawn y cenhadon cyntaf oedd yr rhain. Oedd rhain wedi cael addysg dda, feint o ddosbarth cymdeithasol uwch ac edrychedd lawr eu trwynebraidd ar yr hyn genhedlaeth. Roedd yn feirniadol o'i ffordd o byw, gan eu cyhuddo bod wedi suddo i gyflwr y bobl roedd yn ceisio eu hachu. Ac roedd cael y brodorion i weithio yn holl bwysig i'r genhedlaeth newydd yma. Credyn fod diogi a sigurdod y bechodau yn ddynt eu hunain ac yn arwain at amryw bechodau eraill. Ond gwrthwynebau'r hen genhadon y syniad o'r fodi'r ynyswyr i weithio. Roedd dim yn gyndyn o drefedigaethau yma, swyr o John Davies. Roedd yn tybio ein bod yn ceisio cyfoethogi'n hunain ar ei trael hwy, ac fel cynlyniad, roedd yn fwy drwg dybus o'r ysgrythyr. Y teimlad mae rhywun i gael yw bod yr hen genhedlaeth llawer agosach at y brodorion yn parchu fel fennau o diwylliant a'i ffordd o fyw yn fwy na'r rhai ifanc newydd yma. Wrthoda cenhadon newydd gydweithio gyda Pomered. Yn ei tîm hwy, roedd yn feddwyn ac yn deirn ac yn anhebyg iawn o fod yn Gristion. Rhwygwyd y genhadaeth yn ddwy. I ymgais i gael gwared o John Davies trwy gyhuddo ymddwyn yn anweddus tuag at ferched yr ynys, gan fonwyd llythyr cyhuddgar i Lundain, a'i trwy 4 blynedd anodd iawn, ciliodd i dde'r ynys, roedd y gorau gyfieithu a chanolbwyntiodd ar afalu am eglwys anghysbeth Papara. O'r diwedd, gafwyd ymchwiliad a chafwyd ef yn ddieuog, ond ni symudodd yn ôl i'r brifddinas, a hosodd yn Papara yn weddill ei oes yn cadw allan o gwrylon gystal a fedrai. Mae John Davies yn gyfrifol am gyhoeddi nifer o lyfrau. Y gramadeg cyntaf o'r iaith Tahitieg, geiriadur Saesneg Tahitieg cyntaf, cyfieithiad o daith y Pererin, nifer o gosledau o amynau, llawer o lyfrau ysgol. Ond y Beibl, 1838 oedd coron ei waith. Y gŵr gafodd y fwyaf o'r clod am y cyfieithiad oedd Henry Nott. Rydych chi'n gofyn pa ddarnau gyfieithiau sy'n ysgynnodd John Davies a John Hughes Bond Robert. Gyfieithiau Matthew, Mark, yr epistolau at y Galatiaid, Ephesiaid, Philippiaid, Colosiaid, Thessaloniaid, Timotheus, Titus a Philemon, hefyd llyfr y Salmau. Peth rhyfedd meddwl John Hughes bod Cymro na chafodd ond ychydig fusoedd o ysgol yn cyfieithu'r ysgrythur o'r Hebraeg a'r Groeg i'r Tahitieg. Cyfranwyd rhai llyfrau gan genhadon eraill, ond Nott gyda 34 llyfr i enw gyfieithiad y rhan fwyaf o'r gwaith, ac oedd yn llawn heiddi'r braint o gael mynd i Lundain i weld y gyfrol drwy'r wasg a derbyn y llongyfarchiadau yno. Ni ddangosodd John Davies y gronion lleiaf o genfigen. Rwy'n credu meddai bod ei gyfieithu yn wych. 1844 to'r rhyfel allan rhwng Ffrainc a'r Tahitied, oedd yr rhan fwyaf cenhadon wrth gwrs yn gwrthwynebu'r pabyddion yn cefnogi'r Tahitied a Frenhines, yr Pomered erbyn hyn wedi marw. Ond nid John Davies. Gymaint roedd yn ofni a chasau pabyddiaeth, roedd yn heddychwr.
Rwyf yn cyfaddef meddai bod fy nheimladau am Gristnogion yn ymladd mewn rhyfel ddim na'n hebyg i'r air crynwyr. Wedi'r Ffrancwyr ennill y dydd 3 blynedd wedyn, gadawodd yr rhan fwyaf o'r cenhadol o wlad ond arhosfod John Davies. Caniatawyd iddo barhau i bregethu. Erbyn hyn roedd yn ddall a'i lais yn methu. Ymladdodd ymlaen am 7 blynedd arall yn cyflawni ei dyletswyddau gystal â fedrau hyd y diwedd. Bu farw yn 1855 yn 82 mlwydd oed, wedi cyflawni 55 mlynedd o wasanaeth yn Tahiti. Diolch yn fawr iawn i chi am y cyflwyniad yna i holl fywyd a gwaith John Davies. Dewn ni ymlaen i bwyso a mesur ag edrych ar rhai o'r agweddau hynny yn fwy manwl ar ôl i ni glywed hanes Griffith John. Felly, John, atoch chi. Diolch, Carwyn. Ydy'r lefel sŵn yn iawn? Chi'n yng nghlywed i, Carwyn? Ydy, ie, grêt. Iawn. Diolch. Wel, Griffith John, fe gath ei eni yn Rhagfyr 1831 yn Abertawe, teulu tlawd iawn, i dad yn gweithio yn y gwaith copr, a bu farw i fam o'r colera, pan oedd e ond yn fabu'n 6 mis oed. Mi helpwyd i godi'r teulu o 5 o blant, oherwydd o'n nhw'n mynychu capel Ebenezer, Abertawe capel Annibynwyr pryd hynny. Ac yna pan bu farw i dad wedyn hefyd o'r colera, ond pan oedd e nawr yn bron yn oedolyn, yn 15 mlwydd oed, bu gweinidog y capel Elias Jacobs mwy na lai yn Llystad yn edrych ar ei ôl. Oherwydd oedd wedi dangos awydd i bregethu erbyn hyn, a fe helpodd i weinidog i gyrraedd coleg diwynyddol Aberhonddu. Ac un o'r darlithwyr yno oedd cyn-genhadwr David Griffiths, yn enwog fel un o genhadon Madagascar. Wedi gorfod ffoi nawr o Madagascar oherwydd erlyd y Cristnogion oedd yno ac yn helpu yng ngholeg Aberhonddu. A trwy wrando ar ddarlithiau David Griffiths, fe argyhoeddwyd Griffith John o'i alwad i'r maes genhadol ac o ymweld â theulu David Griffiths fe gwmpodd mewn cariad a'i ferch Margaret a bu'r ddau briodi. Ond cyn priodi, mi oedd e wedi ymuno ar LMS, Cymdeithas Cenhadol Llundain. Ac fe hwyliodd y ddau dim ond mis ar ôl i priodas a glanio yn Shanghai yn China. Mi oedd ei hunan am fynd i Madagascar, ond oedd y wlad yna ar gau a mi ddarbwyllwyd e gan y cymdeithas mae China oedd y lle oedd angen dynion fel ynte. A fel y clywon ni, glaniodd yno Medi 1855, union fis wedi marwolaeth John Davies yn Tahiti. Ac felly mae Griffith John nawr yn sicr yn rhan o ail do cenhadol Cymreig. Mae China mwy neu lai yn wlad caeedig hefyd, ond bod yna porthladd Canton yn y de, a porthladdoedd eraill yn arbennig Shanghai a'r agor yn unig mwyn derbyn llongau a'i masnach. A roedd gan yr LMS 5 gŵr yno yn y ddinas yn barod, dyna cyfanswm i cynrychiolaeth nhw yn China i gyd. 5 ohonon nhw heb fod fwy na 10 mlynedd ar y mwyaf yn y wlad. Doedd ddim hawl gan unrhyw dramorwr i deithio mwy na 7 diwrnod mas o'r porthladd lle roedden nhw wedi gosod. O fewn rhyw 6 mis yno, mi roedd Griffith John wedi dysgu digon o Mandarin, y Mandarin llafar, y vernacular, i allu fynd i bregethu yn y strydoedd. Ond erbyn 5 mlynedd yn y ddinas, cymaint oedd ei awydd e i ledeini'r Efengil i ddehongliad o taith 1 diwrnod oedd i'r graddau bod e wedi ymweld â llaweroedd o drefi o fewn 100 milltir a hanner o gwmpas Shanghai. Yn barod oedd e'n torri y rheolau yn ei awydd i cyrraedd cymaint ag allai gyda'i bregethu. Ond trwy'r cyfnod roedd ei lygad yn arbennig ar ddinas 700 milltir i fyny'r Yangtze. Mi oedd yr afon fawr y Yangtze, mi oedd yr aber yn Shanghai, a 700 milltir i'r gorllewin oedd Hong Kong. Dyna oedd yr enw pryd hynny, ac am gan mlynedd arall, ond mi ddefnyddia i enw gwahanol am y ddinas oherwydd i ni llawer mwy cyfarwydd ar enw Wuhan.
lle mae'r pandemig presennol yma, lle mae'n credu fod wedi dechrau Covid yn Wuhan. Dyna oedd y ddinas yr oedd Griffith John yn dyheu i gyrraedd. Mi oedd e reit yng nghanol Tsieina. 700 milltir o môr Tsieina yn y dwyrain, 700 milltir neu chydig dros o'r ffin a Thibet, sef dyna oedd ffin gorllewinol Tsieina ar y pryd. Felly reit yn y canol felly, ac hefyd reit yn y canol rhwng Peking, sef y Beijing presennol yn y gogledd a Hong Kong lawr yn y de. Mi oedd yr afon Yangtze'n rhedeg trwyddi, a reit trwy canol torri'r wlad yn hanner, mi oedd yr afon Han yn rhedeg trwyddi, o ryw 900 o filltiroedd o'r gogledd lawr i Wuhan. A dyma felly ail ddinas y wlad, ac yn ganolfan trafnidiaeth, yn ganolfan diwylliant, yn ganolfan economaidd, ac yn arbennig felly yn golygu yma'n lle hoffe Griffith John bod fwyaf. Poblogaeth y ddinas ar y pryd oedd rhyw 4 miliwn, sydd yn dangos rhywbeth o seis y lle. Dyna pam mi oedd Griffith John wedi gallu llwyddo fynd yno, oedd oherwydd un o canlyniadau ail rhyfel opiwm rhwng Prydain Fawr a Tsieina, fe soniw allan am hwnna eto, oedd bod Tsieina wedi cael ei gorfodi i agor yr afon fel bod llongau Prydain Fawr, gwledydd eraill, yn gallu mynd â'i masnach reit trwy ganol Tsieina. O fewn 6 mis i'r penderfyniad yna, mi oedd Griffith John wedi cyrraedd y ddinas ac yn pregethu yn y strydoedd. Ac yno, o fewn 2 flynedd, fe sefydlodd eglwys Protestanaidd cyntaf canolbarth Tsieina. A dweud y gwir, unig eglwys Protestanaidd Tsieina, heblaw am beth oedd yn bodoli yn yr ychydig wrthladdoedd ni wedi trafod. Ac yma y bu, dyma fi ei gatre am yr hanner can mlynedd nesaf. Ei prif flaenoriaethau yn y ddinas oedd yn gyntaf pregethu, yn ail cyfieithu'r Beibl, ac yn drydydd ysgrifennu a chynhyrchu tractau. A gobeithio allwn ni ddod nôl at rheina eto rhywbryd. Ond dyna oedd yr blaenoriaethau. Ond wrth gwrs wedyn fel yn hanes holl cenhadol Cristnogol, mi oedd yna sefydlu ysgolion cynradd i fechgyn, ac yna am y tro cyntaf i'r cyhoedd cyffredinol, ysgolion i ferched cynradd, ysgolion uwchradd wedyn. Dechreuodd rhain yn syth 1865, a mae'n ddiddorol sylwi o be wedodd William am y dysgu Saesneg, rhaid bod yr LMS wedi dysgu gwers nhw. Nid tan bod Llywodraeth y Dalaith, Hwbei, yn gofyn am help Griffith John i sefydlu sefydliad addysgol cyntaf drwy'r Dalaith i gyd, a gofyn am ei help hynny 1897. Nid tan hynny y dysgwyd Saesneg am y tro cyntaf ar y cwricwlwm. Roedd Griffith John ddim yn gweld diben y peth. Dysgu plant Tsieineaid i fyw yn Tsieina oedd e. A Llywodraeth ei hunan ofynodd iddo fe pan oedden nhw yn dechrau penderfynu fod angen mwy o addysg gorllewinol. Dychwelodd Griffith John i Brydain ym mis Tachwedd 1911. Yn sâl dementia arno, a bu farw ym mis Gorffennaf 1912. Pan gyrhaeddodd Wuhan 57 mlynedd ynghynt, prif aelodaeth yr Eglwys Protestanaidd yn yr holl o ganol Tsieina oedd 3. Fe a'i wraig a chydweithiwr arall. A pan adawodd y ddinas 57 mlynedd yn hwyrach, roedd e'n gadael ar ei ôl yn y 2 dalaith Hwbei a Hunan eglwys o dros 10,000 o gredinwyr. Diolch. Diolch yn fawr i chi. A dyna wreiddion ni felly yn y 14th ganrif ar 15 o'r dechrau fwy na lai hyd at ddiwedd y ganrif.
trwy fywydau y ddau genhadwr hyn. A'r ddau, ambell i beth sy'n fy nharo i wrth i ni ddechrau mynd dan y wyneb yma, yw wrth gwrs arwyr oedd y cenhadon hyn, a mi allwch chi'n nghywiro i mewn munud, os dwi ddim yn gywir yna, John a Wil, arwyr oedd y cenhadon hyn, a'i dosbarth nhw o genhadon yng Nghymru y cyfnod, Cymru anghydffurfiol y cyfnod. Ond erbyn hyn, dwi'n rhyw feddwl ar y cyfan, mae gweld nhw a cenhadon eraill fel dihirod y byddwn ni'n tueddu gwneud o fewn diwylliant yr unfed ganrif ar 20. Wedi mynd o un eithaf i'r llall. Mae hynny'n ddiddorol, wrth gwrs. Sawl thema arall sy'n codi, un yw dosbarth cymdeithasol y ddau yma, wrth iddyn nhw fynd allan yn neud eu gwaith. Mae hynny'n codi, wrth gwrs, cwestiwn holl bwysig, pŵer a chyfryngaeth neu agency. Pwy sy'n gallu gwneud i bethau digwydd, gwneud i bethau newid yma. Ac wrth gwrs, nid yn hal y llywodraeth oedd y cenhadon hyn, a mae yna bethau yna, wel, nid llywodraeth Prydain, nac ychwaith fel y cyfryw llywodraethau y gwledydd oedden nhw'n mynd iddyn nhw. Ond wrth gwrs, mae yna dynamig cymleth yna rhwng y cenhadon a'r awdurdodau oedd yn bodoli. A cwestiwn iaith, wrth gwrs, yn un holl bwysig. Ond gobeithio bydd cyfle i fynd ar ôl rhai o'r themau hyn wrth i fynd ymlaen. Ond dwi'n meddwl y peth cyntaf i ofyn nawr, os gael droi ato chi, Wil, oedd, neu yn hytrach yw, y cwestiwn yma sy'n agos i'r wyneb i ni fel Cymru, sef wrth i ni geisio deall y cenhadon hyn, i ba raddau oedden nhw yn gynrycholadol o'i cyfnod, ac i ba raddau oedd y ffaith eu bod nhw'n Gymru yn dylanwadu ar eu ymagweddu nhw ac ar eu gweithredoedd fel cenhadol. Oedd na wahaniaethau yn hyn o beth rhyngddyn nhw, a gallwn ni ddechrau Wil gyda chi a gyda John Davies, oedd na wahaniaethau rhwng John Davies enghraifft a'r cenhadon eraill nad oeddynt yn Gymru. Wel, mae'n gwestiwn diddorol. Mi ath 4 Cymraeg allan i Tahiti cyn i'r Ffrancwyr ddod yn 1843. Un o Dal y Bont yn Ngheredigion, Thomas Jones, bachgen di-addysg, oedd e'n gweithio fel rhyw fath o gweithio ar y goets fawr, neu beth oedd e'n dweud. Mi ath i weinyddu yn diwedd un o'r ardaloedd mwy anghysbell yn Tahiti, ac mi ath bethau'n drwg gyda fe. Dechreuodd e fed y drwm, dechreuodd e guro'i wraig, dechreuodd e gyhyd ar gynhadon eraill o bob math o bethau. Dawodd e yr ynys am mynd i America, ac mi dorwyd y cysylltiad gyda'r gymdeithas. Mi gafodd e, beth sy'n ddisgrifio heddiw, yn mental breakdown. Yna, y mwyaf deallus a falle y mwyaf addysgiedig o'n dyn o'r enw Thomas Lewis. Gath e drafferthion mawrion, mi benderfynodd e ar ôl blwyddyn, oedd e'n un o'r cenhadon ddoth gyda'r llong gyntaf y Duff. Mi benderfynodd ar ôl blwyddyn, oedd hi'n cyn i John Davies gyrredid oedd. Bod rhaid mynd allan i brigethu ymysg yr ynyswyr, bod trio neud e ar ryw ganolfan ddim yn mynd i lwyddo. Ac mi wedodd e wrth i gyd gynhadon bod e'n mynd i briodi merch yr ynys. Ac oedd hyn, wrth gwrs, yn tabw aruthrol ymysg yr efengelwyr. Gath ei dorri allan o'r genhadaeth. Mi fynnodd e fynd. Mi gath ei drin yn anghredig iawn gan ei gyd genhadon. Iddo fe gwrthod siarad ag e, gwrthod i wahodd e i'w cartrefi. A blwyddyn wedyn, fi oedd e farw. Mae'r genhadon yn dweud mai wedi ladd gan un o'r teulu ynyswyr oedd e. Dwi'n credu mai wedi mater o hun yn lafiad oedd e, achos fi oedd draws dyddiadur, ac yn y dyddiadur mae'n dweud bethau fel hyn. Gan fy mod am lawer blwyddyn wedi dioddau ar adegau o iselder ysbryd dwfn, ac ar adegau eraill yn cael fy nghyhodi chalbannau meddyliol. Rwyf yn nawr yn teimlo'r effeithiau yn dwysau. Dim synwyd yn fawr gan ymddygiad oeraidd gymrodir. Yderaf na bydd yr arglwydd yn fy ngadael yn ddigysur, yn gwlad ddiethyr. Ar ola ohonyn nhw oedd gwr enw Thomas Joseph o Llanybri, a hwn ydy'r broblem. Doedd e ddim allan tan 1839, felly oedd e bron 20 mlynedd ar ôl i John Davies gyrraedd. Ond oedd e'n hollol wahanol i'r tri arall. I fod e'n Gymro, hyd y gwn i pybyr, hynny yw mi ath e i ysgol yng Nghaerfyrddin, oedd e'n unedigol Llanybri.
Mi ath ei Gapel Awst, mi briododd berch o Gapel Awst, ond mi wrthododd gydnabod i Gymreigtod unwaith ddoth allan i'r ynys. Mae John Davies yn dweud, mae'n fwy o Sais nag o Gymro, daeth yma o Gaerfyrddin heb gymaint â Beibl yn iaith ei wlad. Ond hwn gath yr yrfa mwyaf llwyddiannus, heblaw John Davies, of course, o'r ddau arall mi. Orffennodd e'n barchus iawn gofalu am eglwys yn Minster yn Llundain, fi oedd allan a 4 blynedd yn unig. Ond mae'n iddo, pam tybed bod e wedi penderfynu troi gefn ar ei Gymreigtod? Pa fanteision oedd e'n gael o wneud hynny? A dwi yn teimlo bod yna ragfarnau o fewn y cylchoedd efengyl yn Llundain, gyda ddyfyniad arall wedyn, un wych wedi gwir, gan wedi digon nhw John Campbell, wedi dod Tabernacle Moorfields. Mae'r Albanwyr a'r Cymru yn debyg iawn i'w gilydd, meddai fe. Maent fel arfer yn bobl dywyll, yn galed a braidd yn drwm a gwladaidd. Ychydig sydd ganddynt o'r nodweddion hardd urddasol a diamhongar hynny sydd gan y Sais. Wel, tybed os oedd Thomas Joseph yn credu bysau'n cael mwy o barch fel Sais, dwi jyst ddim yn gwybod. Ac i ddweud y gwir, fi erioed wedi darllen unrhyw gwynion am ragfarn gwrth Gymraeg yn Tahiti yn y llythyrau anfonwyd nôl ymlaen i Llundain. A John Davies yn ddigon parod i gyhyddo'r cyfarwyddwyr yn Llundain o bob math o bethau. Ond dwi byth wedi weld e'n cyhyddo nhw o gamdriniaeth ar sail i Gymreigtod. Felly wy'n ofni, dwi ddim yn gwybod. Ie, diolch. A mi ddefnyddiais i'r ddau mawr yna arwyr a dihirod gynnau. Ac efallai, o'r disgrifiad yna, ni'n dechrau cyffwrdd ar ffordd categori arall i ddechrau meddwl am rai o'r hyn. Wrth gwrs, mae bob un yn unigol, mae hwnna'n ddiddorol. A falle bod yna elfen o naifrwydd yn mynd i'r pair hefyd o ran wrth i ni fantoli. John, beth am China, beth am Griffith John? Siwr byddwch chi'n pwyso mesur hynny? Just feddwl o ran eich pwynt diwethaf chi. Mae rai cofio mewn cof, mae yna 100 mlynedd rhwng beth ni'n clywed o Tahiti a beth ni'n clywed o China. Ond 2 beth o ran Cymreigtod. Fel y dweud i, oedd yna 5 o'r LMS yn Shanghai pan gyrraeddodd Griffith John gyntaf. Pob un ohonyn nhw'n Saeson. Ac pob un yn hŷn ag Griffith John o ryw 8 i hyd at ryw 15 ar 20 blwyddyn yn hŷn. A does ddim nawr o dystiolaeth bod nhw'n gwahaniaethu neu yn anghytuno. Ond mae yna un peth trawiadol. Polisi'r LMS oedd sefydlu canolfan gref, gosod i hadnoddau yno, gwasgargraffu cyfieithwyr, ysgolion, ffurfio eglwys, maes o law, ac yna'r gobeith o weld dylanwad Cristnogaeth yn lledaenu o'r ganolfan. A dyna nod y 5 gŵr yma, reit o'r dechrau, ers bod nhw wedi bod yno. Ond o'r foment dath Griffith John yno, oedd ei fryd ar deithio i mewn i berfedd y wlad a phregethu. Pan gyrraeddodd Wuhan yn y diwedd ar ôl 5 mlynedd, a bod yn rhydd i raddau wneud fel emynau. Dyna oedd ei ddill o weithio, ei brif enoriaeth pregethu. Mi allai ddweud, 20 mlynedd wedi cyrraedd yno, heblaw am amser o afiechyd, doedd e ddim yn gwybod am ddiwrnod yn yr wythnos na fi yn pregethu allan yn y stryd, mewn llong, mewn teml, mewn capel ffurfiol. A beth sy'n taro chi wrth allan amdano fe yw, mae'n darllen union fel yr hen Methodistiaid yn pregethu hanner neu canrif cyn hynny. Y Methodistiaid Cymraeg a'i pregethwyr teithiol. Na'r pwynt cyntaf. A'r ail beth wedyn, yn sicr yn ymwneud â'i Gymreigtod, oedd fel oedd e'n dod yn enwog yng Nghymru am ei waith, cymaint oedd e'n denu Cymru eraill i ddod ato fe. Mi ddath 3 ohonyn nhw ato fe am hynny bod yn Wuhan gyda'r LMS. A falle bod enwau rhai o'r rhain yn adnabyddus. Efan Bryant o Hirwain, Robert Jermain Thomas, a ddath gyntaf ato e, ond i ni'n cofio fe mwy fel yr un gath i ferthyru yn dod ar efengil i'r Corea, y cyntaf i wneud hynny. William Owen Llanharan, ac yna rhai eraill wedyn, oherwydd swyn i fywyd yn gweithio yn halaethau eraill yn China, rhai fel Timothy Richard Falder Brenin, George Owen o Benfro,
James Thomas o Stepaside, ac yna Hopkyn Rhys, un o'r rhai enwocaf yn China, o Gwmafan. Felly, na chi ddwy gysylltiad a'i Gymreictod a'i effaith yn China. Diolch i chi. Un o'r pethau mawr wrth gwrs am y ddau hyn, ac un o'r pethau sy'n eu cysylltu nhw, yw eu gweithgaredd nhw fel cyfieithwyr y Beibl i'r ieithoedd dan sylw. A mae hynny yn rhywbeth pwysig yn hanes yr ieithoedd hyn. Os ewch chi ar ôl hanes fwy na lai unrhyw iaith, mi fydd y dyddiad a'r amgylchiadau y cyfieithwyd y Beibl iddi yn bwysig mewn rhyw ffordd neu gilydd. A mae hynny'n wir ar draws y byd. Ac wrth gwrs, bu cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg yn allweddol o bwysig o safbwynt iaith a diwylliant Cymru. A fydden ni'n gallu dweud yr un peth am waith John Davies a Griffith John yn achos yr ieithoedd yr oedden nhw'n cyfieithu iddyn nhw yn Tahiti ac yn China, a hefyd yn achos y diwylliannau hynny. Beth oedd effeithiau y gwaith cyfieithu y buon nhw ynghlwm ag e? Ga i ddechrau? Ie, na fe. Wel, fel wedys i'n cyflwyniad, creu yr orgraff oedd y peth pwysica na John Davies ar y cychwyn. Ac oedd hynny'n dipyn o dasg achos mae pob sill yn yr iaith Tahitieg yn diweddu gyda llyfariad. Felly lot o ddefnydd o A, E, I, W. Nag oedd ddim W, A, E, I, O, I. Oedd ddim W ac oedd ddim Y. Ac wedyn, o'n nhw'n cael trafferth y Tahitieg i ynganu nifer o sŵniau caled fel ec a G ac S ac yn y blaen. Ond nhw'n jyst methu dweud y gair Crist. Ac felly oedd rhaid i'r cyfieithwyr ddefnyddio Meseia drwy'r amser. Yr unig gytseiniad yn y wyddor, mae yna rhyw 8 o'n nhw gyd, a ddim trwy dyn nhw. Ond mae yna lythyr hanesyddol diddorol iawn gan John Davies at Thomas Charles. Fe oedd ar goll am hir, a mi ddoth i'r bai yn Llyfrgell Genedlaethol Australia diwedd y ganrif ddetha. A hon yn ôl yr arbenigwyr yw'r llythyr cyntaf, y disgrifiad cyntaf o'r orgraff yma. Ac yn ddiweddarach, fe defnyddiwyd y syniadau yn y llythyr yma i fod yn sylfaen i ieithoedd ysgrifenedig nifer o ynysoedd reit drwy Môr Tawel, gan gynnwys Maori yn Zealand Newydd, Hawaieg, Tongeg, Samoeg, nifer o ieithoedd. Maen nhw gyd yn deillio o'r llythyr yma sgwennodd John Davies a Thomas Charles. A beth sy'n gwneud i fi dim o falch am yn hyfryd o stori, oedd y llythyr pwysig yma wedi sgwennu yn yr iaith Gymraeg. Felly, drwy gyfrwng yr iaith Gymraeg gath y syniadau mae cyflwyno, sydd wedi cael gymaint o ddylanwad wrth gwrs ar ieithoedd ysgrifenedig o'r y de. Ac un peth arall sy'n licio dweud am y cyfieithiad ydy bod yna 3 cyfieithydd. Bod chi Not a Davies a wedyn yr hen bagan Pomare. Oedd e'n bwysig iawn yn y cyfieithu. Oedd e'n ddyn, ddim dysgedig, ond oedd e'n ddyn perllwyledol sy'n hwyrol iawn. A William Ellis, un o'r haneswyr cynnar oedd yn gynhadwr hefyd, mae fe'n dweud, ni fedri ddychmygu y cyfieithiad heb help Pomare. Yn y dyddiau cynnar, dim ond ei ddeallusrwydd a'i amgyffred efo'r iaith ffrydorol. Fedra wedi rhoddi i'r cyfieithiad y llyfnder a'r cywirdeb angenrheidiol. Fi oedd John Davies a Not yn mynd â'i cyfieithiadau ato fe'r ddiwedd dydd, a sy'n eistedd yna yn cynnig geiriau newydd, yn cynnig ffordd gwell o weid rhywbeth. Ac yn sicr, mae ei farc wedi osod ar seiliau yr iaith ddefnyddiwyd yn y Beibl. Diolch yn fawr. A un o'r pethau arall sy'n taro wrth wrando ar eich crynhwad gynnau hefyd, yw y ffordd y roedd y cwestiwn yma o iaith ac orgraff ac iaith ysgrifenedig ac yn y blaen addysg wedyn, yn sgil yr iaith ysgrifenedig, yn rhan, mae Dinas yn hwyro, yn rhan o ddiddordeb Pomare yng weithgarwch ac ym mhresenoldeb y cenhadol. A'i bod ydy e'n deg i ddweud ei bod wedi defnyddio hynny i'w ddibenion a'i agenda fe ei hun? Yn sicr, oedd hyn yn rhoi grym ychwanegol mawr iddo fe, fel un o'r ychydig bobl oedd yn gallu siarad, achos drwy'r Saesneg wedyn oedd yn gallu ffindio
sut ti'n neud pethau newydd, sut ti'n edrych yn wahanol ar bethau, oedd e jyst yn agor byd newydd iddo fe. Ac oedd e'n digon craff i weld hynny am mynnu bod e misg y cyntaf i ddysgu sut i ddarllen ac i sgwennu Saesneg. Ac felly roedd e fel deiliad pŵer politicaidd brodorol yn Tahiti. Roedd ganddo agenda, ac roedd iaith ac orgraff ac yn y blaen, y Beibl yn rhan o hynny. Roedd gan y cenhadol agenda, a roedd rhain gorgyffwr, ond ddim yn union, ond roedd na orgyffwr. A wedyn, wrth gwrs, agenda ychydig yn wahanol gyda'r bwrdd cenhadol yn Llundain, a wedyn hefyd y pwerau trefedigaethol ym Mhrydain ac yn Ffrainc. Bydde hynny'n gywir? Mae'r ail genhedlaeth o genhadon, bod ei barn nhw am pomrau mor wahanol. Mae'n dangos bod na shift wedi bod yn y ffordd nhw'n meddwl yn y ganolfan yn Llundain. A bod tein wedi allan gan wybod bod yr genhadaeth ddim eisiau nhw wneud yn fawr o pomrau os oedd e ddim yn Gristion cant y cant i'r carn. Oedd John Davies yn gwybod hynny'n iawn bod e ddim. Mi oedd pomrau yn ddyn cymreth iawn. Er enghraifft, ath e byth i gymryd cymyn. Oedd e'n mynd i'r capel yn reoledd ar y sil, ond wrthododd erioed mynd i gymryd cymyn. A maen nhw'n teimlo bod e'n gwybod bod e ddim yn deilwng o gymryd cymyn. Felly, mi oedd na ymderoedd o gydwybod y bethau tu ôl na. Ond wrth eich dweud bod e'n Gristion. Ie, diddorol dros ben, diolch. John, beth am ddylanwad, achos wrth gwrs mae China, well i fi ddweud, wrth gwrs mae China, tynnu sylw at rhywbeth amlwg, ond pwysig, sef bod sefyllfa China fel gwareiddiad hir hoedlog a chyfoethog pan gyrhaeddodd Griffith John yn gwbl wahanol mewn gymaint o ffyrdd i sefyllfa Tahiti. Felly beth oedd dylanwad a cyrhaeddiad ei waith fel cyfieithydd a dim just fe wrth gwrs? A mae'r gwahaniaethau mor ddiddorol yn dyn nhw. Hollol wahanol i John Davies, mi oedd yn cyrraedd gwlad lle oedd y llenyddiaeth i'n nhw'n mynd nôl 100,000 o fynyddoedd, mae'n fe gen i, 1,000 o fynyddoedd cyn Crist. A felly oedd ddim unrhyw sôn am ffurfio gramadeg, geiriadur ac yn y blaen. I broblem oedd pa iaith o ieithoedd China yn strategol oedd yr angen am trosiad newydd. Mi oedd pawb yn cydnabod oedd eisiau trosiad newydd. Mi oedd na cyfieithiad o'r Beibl i Mandarin wedi gorffen gan Robert Morrison blynyddoedd cyn hynny. Ond mi oedd wedi cyfieithu i'r iaith glasurol, y Mandarin glasurol uchel. A dim ond yr sgolorion yn y wlad oedd yn deall yr iaith yma. Mi oedd na 2 lefel o Mandarin arall, fersiynau gwahanol. Un oedd y iaith llafar, y vernacular. Ac yna yn y canol yn fwy ffurfiol, ac yn llai llafar na'r ail, mi oedd y iaith, yr enw arno fe oedd y Wen-li hawdd. Yn iaith fwy ffurfiol, ond yn fwy adnabyddus na'r Mandarin uchel. Dyna'r iaith ddewisodd Griffith John i gyfieithu iddo fe gyntaf. Mi lwyddodd i orffen y Testament Newydd o fewn 2 flynedd, a mi ath ymlaen ati wedyn i'r Hen Testament, ond ar yr un pryd, fe argyhoeddiwyd ef eto. Mae'r prif angen oedd yna Feibl yn yr iaith lafar. Yr Mandarin llafar, y colloquial, y vernacular. A felly ar yr un pryd dechreuodd ail gyfieithu eto Beibl gwahanol i'r iaith yma. A'r rhyfeddod yw erbyn iddo farw, ar ôl 5 mlynedd ar 20 o waith, a hyn i gyd yn cael ei wneud yn ei amser hamdden. Rhwng y gweinyddu, a'r teithio, a'r pregethu, pan ag allai mi fyddai'n mynd at ei gyfeithiadau. Erbyn iddo farw, mi oedd e wedi gorffen y Beibl yn y Mandarin canolig, y Wen-li hawdd, mwy ffurfiol, ac wedi gorffen Testament Newydd a'r Hen Testament hyd at diwedd Eseia yn yr iaith vernacular llafar. Nawr, wrth gwrs, does dim unrhyw gwestiwn fyna unrhyw beth yr un fath o ddylanwad ar iaith China ac oedd y Beibl Cymraeg yng Nghymru. Ond mewn un ffordd mi allwn ni weld ddylanwad. Ar ôl i farwolaeth mi oedd na gyfnod brysur iawn yn trafod cyfieithu y Beibl Tsineaidd. Ac yn 1919 gyhoeddwyd Beibl o'r enw y Chinese Union Version,
A dyna oedd prif trosiad Protestannaidd o wlad a sail yr un presennol. Prif cyfieithiad Protestannaidd. Mae hwnna'n bodoli mewn dwy fersiwn. Y mandolin uchel a'r mandolin llafar. A chyfeithiad Griffith John oedd un o'r ffynonellau pa'n aid ati i ysgrifennu y cyfeithiad llafar yna. Ac wrth gwrs, fel ych chi'n dweud, mae cwestiynau'n codi o hyd yma'r ddadl o ran pa fersiwn o iaith yw ddefnyddio mor berthnasol i ni heddi yma yng Nghymru, falle. A mae wedi bod erioed. Diolch yn fawr. Diddorol dros ben. Ac wrth gwrs mae'n briodol tynnu sylw at y ffaith. Mi soniwch chi gyda, John, bod Griffith John wedi gadael China a rhyw 10,000 o gredinwyr Cristnogol yn y canolbarth yna. Ac mae'n briodol tynnu sylw at y ffaith bod y twf aruthrol yna a welodd ei ddechreuadau wedi parhau i'r presennol. Ac efallai bod rhai sy'n presennol ddim yn ymwybodol bod dros 100,000 o gredinwyr Cristnogol yn China erbyn heddi sydd yn ffigur llawer uwch nag Ewrop, o leia o ran y rhai sy'n arfer ei ffydd, ta beth. Wel, dyna ni wedi mynd ar ôl cwestiwn iaith rhyw ychydig, ac wrth gwrs mae'n iawn tynnu sylw at y ffaith bod y sgwrs yma yn gysylltiedig ar ddangosfa sydd yn y llyfrgell ar hyn o bryd yn edrych ar hanes cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg, ond hefyd gweithgarwch y Cymry yn cyfieithu'r Beibl ar draws y byd. Felly ewch i'r llyfrgell i weld yr arddangosfa cyn iddi ddod i ben. Ac mae'n ddiddorol, wrth gwrs, mae'r hyn y roedd y ddau ynghlwm ag yn rhan o draddodiad Cristnogol dros ben, yn enwedig o ran yr iaith lafar. Dyna oedd Martin Luther, enghraifft, yn enwog am wneud, a fe ddechreuodd y diwygiad Protestannaidd, ond eisiau'r Beibl yn iaith lafar y bobl, yr iaith Almaeneg, roedd e. Ond oedd Luther yn un o'r Almaenwyr, yn Almaenwr o'r Almaenwyr, doedd y cenhadol hyn ddim, ond eto doedd hynny ddim yn newyddbeth. Roedd yna hanes i gyfieithu Beiblaidd cenhadol, yn mynd nôl i'r canrifoedd cyntaf oedd Cris yn hanes yr eglwys. A mae dyn yn meddwl am ymdrechion fel cyfieithu'r Beibl i'r iaith Gotheg, iaith sy'n perthyn i'r Almaeneg sydd wedi marw allan erbyn heddi, a siaredyd yn yr ardal sydd heddiw'n rhan o Wcrain, digwydd bod, ac ymdrech cenhadol oedd cyfieithu'r Beibl i'r iaith honno yn y 4edd ganrif oedd Crist. Felly mae hyn yn llunyn cysylltiol yn hanes Cristnogaeth ar draws y byd. Dwi'n ymwybodol o'r amser, ond dwi eisiau gofyn un cwestiwn arall cyn bod ni'n agor y llawr. Diolch i chi gyd am y cwestiynau chi wedi rhoi yn y chat, a mae croeso chi wneud hynny nawr. Un cwestiwn arall cyn i ni droi at y gynulleidfa, sef y cwestiwn pwysig yma ynglyn â diwylliant a choloneiddio. Erbyn hyn, portreadur cenhadol yn aml fel coloneiddwyr, pobl sydd yn gorfodi eu diwylliant eu bydolwg ar eraill mewn ffordd imperialaidd. Wrth gwrs, mae cysylltiad diwylliannol wastad yn mynd y ddwy ffordd, a mae rhaid peidio colli golwg ar hynny. Be fyddech chi'n meddwl fydde'r dyfarniad teg o chastudiaethau chi o ran Griffith John ar y naill llaw a John Davies ar y llall? Pwy sy'n eisiau mynd gyntaf? A i ysdi, John? Ewch chi, ie. Oce, wel, so ni'n dweud yn sicr bod yna elfennau trefedigaethol yn y math o gymdeithas grewyd gan y cenhadol lle bynnag o'n ymwneud. Oedd yna elfen o dysgu pobl sut i fyw mewn modd wahanol, dilyn arferion y bobl oedd yn symud mewn ac yn y blaen. Ond allwch ddim dweud mai dyna beth oedd pwrpas yr gynhadledd o bell ffordd. Yn sicr, dyn nhw byth wedi dewis Tahiti, os mai dyna beth oedd eu pwrpas nhw. Yn Tahiti, does na ddim digon o dir i gynhyrchu digon i allforio yn rhywbeth, does na ddim
metalau, does na ddim unrhyw ddefnydd crau gwerthfawr. Felly, sy'n nhw byth wedi symud y cenhadol yna, os o'n nhw yn meddwl am pa mor gry oedd y sefydliad o'n nhw'n bwriadu osod ar ei draed yn mynd i fod o ran y byd tu allan ar economeg ac yn y blaen. Yn yw, y pwrpas o'n nhw'n mynd yna oedd dim ond am resymau crefyddol a christianogol. Does na ddim arwydd bod John Davies wedi trio gwasgu unrhyw syniadau ar yr brodorion, oedd o hyd yn trio arwain nhw, ond ddim i gwthio nhw i unrhyw le. Oedd e'n credu mai i ddyletswydd oedd bod yn ffrind i'r ynyswyr, wahanol iawn i'r ail genhedlaeth eto. Mae'r gwanaeth rhwng genhedlaeth gyntaf a'r ail genhedlaeth bron yn werth, bod maen nhw bron ddwy raglen ar wahân. Oedd yr ail genhedlaeth yn credu mai y ffordd o droi'r ynyswyr at Grist oedd gosod esiampl o gymdeithas Gristionogol ar ei orau, a byddai hynny wedyn yn gadael iddyn nhw sylweddoli gymaint o fanteision oedd yna i dilyn y syniadau yma ac i byw bywyd Gristionogol. John Davies, swn i'n dweud, mai i ddelwedd oedd bod mor agos ac oedd yn bosibl at y bobl. Ac dyna'i syniadau o osod esiampl oedd bod yn dyner tuag atyn nhw ac yn anwyl tuag atyn nhw. Gen i un stori bach falle sydd yn disgrifio hyn yn dda. Mi oedd allan un diwrnod yn cerdded pan oedd hi'n law, a methu fewn i un o adeiladau ar y Baganiad, lle oedd le i gadw y diw, rhyw fath o ddelw. Ac oedd drio yn yswyr fewn na. Dechrau siarad nhw, dweud, ga i fynd i nôl y ddelw na, diolch cyffwrdd. Dyna sy'n os gen i mi gymryd unrhyw risg, so mi gymodd dar pren ma, rhyw bli coch drosto fe. A dechrau trafod i dyn, dychwch, os ceg da hwn, os llygyd da fe, os cris da fe, na, gwaith, gwrs ddim. A mae'n dweud, wel, dychwch, dwi ddim yn ofni hwn. Mi fyswn i'n digon barod i dorri hwn yn ddiwllion a'i daflu dan yr haid, ond na i ddim. Mi roi yn ôl y falus lle ges i ar yr allar chi. A dwi'n gwneud hyn, nid allan o barch i'r diw, allan o barch i chi. Diolch, diddorol dros ben. John, o ran Griffith John, ydw i'n iawn i feddwl bod yna gysylltiad rhwng y cwestiwn yma o ran trefedigaethu ac yn y blaen a'r rhyfeloedd opium? Yn bendant. Mae yna ddau agwedd iddo fe yn China, yr cwestiwn yma. Y cyntaf cyn dod at y rhyfel opium oedd, falle bod chi wedi dewis dau sydd ddim mor gynrychiadol o cenhadol yn y gyffredinol gyda bod nhw'n aelod o'r LMS, John Davies a Griffith John. A mi roedd polisi'r LMS o ran y gledydd o'n nhw'n dewis i danfon i dynion iddyn nhw yn wahanol yn gyffredinol i'r holl o'r cymdeithasau eraill. Mi fydde'r cymdeithasau eraill, y bedyddwyr, yr eglwys ladol, y Wesleyed, mi fydden nhw ar y cyfan yn dilyn y masnachwyr. Lle oedd masnachwyr wedi arloesi'r ffordd, yno fydden nhw wedyn ar eu hôl nhw yn mynd i'r wlad, ac felly i'w raddau yn cerdded i mewn i sefyllfa trefedigaethol yn barod. Ac felly oedd y sefyllfa o ran America, o ran India'r gorllewin, o ran Manen Affrica, o ran India ei hunan. Ond mi oedd yr LMS yn penderfynu pa wlad yn ôl le oedden nhw'n gweld oedd yr angen mwyaf. Yr angen iddyn nhw felly angen ysbrydol. A gan fwyaf, oedd yr angen ysbrydol lle roedd y Cristnogion heb gyrraedd eto. A dyna pam ni'n gweld yr LMS yn arbennig yn targedu Ynysoedd y De, a Madagascar, rhai gwledydd eraill yn Affrica, a China'n arbennig. Doedd y cenhadon felly ddim yn gweithredu o fewn sefyllfa y cenhadon cynnar. Trefedigaethol, mi oedd hynny wrth gwrs mwy peryglus iddyn nhw, a mi gaeth cymaint ohonyn nhw i lladd. Ond mi oedd llai o'r dylanwad colonial yma oherwydd hynny. Ond o ran y rhyfel, dyma'r un man lle fi dylanwad ar Griffith John a'i waith, a dylaniad aruthrol oedd e. Y wlad yn gaeedig, neb yn cael mynd mewn i'r canolbarth, ond oherwydd bod Prydain Fawr yn prynu cymaint o nwyddau o China, te a sidan, a fforslen a chachenwaith, a China hunan a ddim unrhyw awydd am y gwahanol nwyddau mi oedd
Lloegr a Prydain gan ymlaen cynhyrchu, mi oedd yna broblem ofnadw o ran y balance of payments gyda Lloegr. Oedd yn gorfod talu mewn arian, a mi oedd rhaid iddyn nhw ddod o hyd i rhywbeth y fydde yn gwerthu yn China, ac wrth gwrs mi benderfynnon nhw ar opiwm. I gynhyrchu yn y meysydd yn India, dod o fe draw. Ceisiodd China gwahardd hwn, mi oedd Prydain yn smyglo fe mewn. Mi ddechreuon nhw atafeilu'r llongau a'r nwyddau, a mi ath Prydain i ryfel yn ei herbyn nhw, ac wrth gwrs ennill yn hawdd gyda'i byddin. Mynnu wedyn bod yna mwy o berthnadoedd yn agor a bod yr afonydd yn cael ei agor mwyn derbyn mwy o nwyddau. A'r irony yw, mae oherwydd hynny, oherwydd gwasgedd imperialaidd Prydain, dyna sut llwyddodd Griffith John i gyrraedd Wuhan. Ond mi oedd e'n cwyno am y sefyllfa drwy gydol i yrfa yno, a mi ysgrifennodd yn un tro. Gyntaf mae'r masnach opiwn oedd y ffactor fwyaf yn erbyn dylanwad Cristnogaeth yn y wlad. Ac ar un tro wedodd nid yn unig y mae wedi rhwystro lledaeniad Cristnogaeth trwy gynhyrchu rhagfan gryf yn ein herbyn ni, pregethwyr Cristnogaeth, ond mae wedi dwyn dirmyg ar y Cristnogaeth ei hunan. A'r rhyfeddod i ni yw, nid tan y flwyddyn 1910, y gwaharddodd Llywodraeth Prydain masnach yn opiwm. Diolch. Felly, mae'n gywir i ddweud felly, o leia'n rhai achosion fel yn achos Griffith John, mi oedd fuddiannau cenhadol yn gallu bod yn groes i fuddiannau a diddordebau ei gwledydd fel petai polisi llywodraeth imperialaidd. Dim wrth gwrs ym mhob achos, a mae hynny wrth gwrs yn bwysig iawn i nodi. Ond mae yna gymlethdod i'r cwestiynau hyn, a dwi'n ddiolchgar i chi am y ffordd ych chi wedi dod allan ar gwahaniaethau rhwng unigolion a chyfnodau gwahanol. Ac wrth gwrs, dyn ni ddim wedi edrych ar y ganrif ynghynt, ond mi oedd yna bethau gwahanol ar waith yna. Ac wrth i ni drafod y pethau hyn, mae'n bwysig cofio hefyd i ni'n sôn yma am gynhadon Protestanaidd. A mae yna agweddau eraill wedyn yn perthyn i'r gwahanol cenhadon ac ymdrechion cenhadol Catholig a fiodd. Wel, mae hi'n 6 o'r gloch, mae'n hen bryd i ni agor y llawr i'r gynulleidfa. Jyst i grynhoi, dwi'n meddwl, y drafodaeth dyn ni wedi cael hyd yn hyn. Dyn ni wedi bod yn, does neb ohono ni yn fyd-eang, a mae hynny, wrth gwrs, yn mynd heb ddweud. A dyn ni wedi ceisio dod i ddeall y dynion hyn i raddau, eu cymhelliadau nhw ar eu telerau nhw eu hunain. A dwi'n meddwl bod yna ddeg i ddweud bod eisiau rhagor o waith yn y maes hwn i ddeall y cymlethdodau rhwng y gwahanol cenhadon a'r cyd-destynau, y cymdeithasau cenhadol gwahanol ac yn y blaen. Roedden nhw'n unigolion, ond roedden nhw hefyd yn rhan o fudiadau ehangach, mudiadau hirhoedlog a mudiadau oedd yn ymateb i'r gwahanol cyd-destynau a roedden nhw'n gweithio ynddyn nhw. Mae yna haenau yma o gymlethdod. A dyn ni wedi ceisio hefyd mynd i'r afael ar cwestiwn mawr. Beth oedd yn gyrru'r dynion hyn? Beth oedd yn gyrru'r rhwydweithiau roedden nhw'n rhan ohonyn nhw? Doedden nhw ddim yn sefyll yn llwyr ar wahân i ymdrechion ehangach, trefedigaethol eu gwledydd. Roedden nhw ddim yn arwyr unigol fel y ddelfryd yna o Livingstone yn Affrica. Roedden nhw'n dod, rhai ohonyn nhw'n briod, roedd gyda nhw cydweithwyr brodorol mewn rhai achosion a chydweithwyr o gymdeithasau eraill Ewropeaidd. A dyn ni wedi ceisio just dechrau edrych ar rhai'r cwestiynau hynny. Nawr, dwi'n mynd i edrych ar lle cwestiwn ac ateb i weld nawr os oes yna. A plis, os oes gyda chi gwestiwn neu sylw, plis rhowch nhw yn y blwch cwestiwn ac ateb. Nawr te, sawl sylw yma wrth Trevor Davies. Diolch i chi, Trevor Davies, am y rhain.
A wedyn, mae yna un arall newydd ddod yma. Wel, awn ni gyda hyn yn gyntaf te. Cwestiwn Meirion a Ceri Thomas. Pa mor bwysig oedd safbwynt ac argyhoeddiad athrawieithol y cenhadol? Neidiwch mewn. Wel, wrth gwrs, oedd rhaid efo'n bwysig, sy'n rhywbeth byd allan na ni bai bod nhw'n agweddig, bod yna ddyletswydd ar nhw i fynd. Ond, dim na beth oedd ei cynnal nhw o ddydd i ddydd, wrth gwrs. Oedd e'n waith llawer mwy. Oedd just bodoli yn ddigon i lenwi bywyd nhw heb sôn am fynd allan i athronyddu neu i siarad gyda'r ynyswyr. Dwi ddim yn credu bod nhw'n feddylwyr dwfn. Mae'n diddorol iawn am yr iaith Tahitieg bod yna gynllued o eiriau athronyddol yn yr iaith. Mae'n iaith gyfoethog iawn o ran delweddau natur. Mae yna rhywbeth fel 20 gair yn disgrifio gwahanol siapiau o don. Mae yna ddisgrifiadau diri o'r lliw yn yr awyr yn gwahanol amseroedd o'r dydd. Ond pan chi'n dod lawr i materion yn ymwneud â'r haniaethol, chydig iawn sy'n dda. Mae hwnna'n un o'r beirniadaethau mawr gath i wneud o'r Beibl, sef bod nhw yn dianc mewn i gyfieithiad o'r Groeg neu Lladin neu Saesneg yn lle trio edrych am air Tahitieg fyse yn wneud y gwaith yna. Felly, wrth gwrs bod yna elfennau athronyddol yn eu crefydd nhw, ond ddim dyna beth bwysig dwi'n credu. Be amdanoch chi, John, a just nodyn yma, o ran athrawiaeth, diwynyddol yn benodol? O ran y cyfnod ac o ran y Cymru, i ni'n sôn am bron o'r holl o'r rhai diwedd 19 ganrif, a sicr hanner cyntaf o'r 40 ganrif ar 15. I ni'n sôn am rhai sy'n dod o gefndir Efengylaidd Calfinaidd, a dyna oedd i egwyddorion nhw a'i diwinyddiaeth nhw. Ond wrth gwrs, i cymhelliad nhw i fynd i wlad arall, oedd nid yn mwyn dysgu Protestannaidd Cymreig Calfinaidd, ond mwyn cyhoeddi'r Efengyl i'r rhai oedd heb cael y cyfle i glywed e. Chwythau wedi cael y fraint ohoni yng Nghymru, rhain yn y gwledydd pell heb glywed eto. A'r gorchymyn iddyn nhw oedd ewch i'r holl fyd. Dyna oedd eu cefndir nhw, diwinyddiaeth Efengylau Calfinydd. Mi oedden nhw'n cwrdd yn y gwledydd yma lle oedd nhw'n gorffen. Falle ddim yn cymaint yn Ynysoedd y De, lle nhw oedd y cyntaf, ond yn Griffith John yn China, mi oedd yna genhadon eraill yno, ac yn cynrychioli enwadau eraill. Methodistiaeth oedd yna, genhadon cref methodistaidd yno, yn eglwysladol. Ac eich chi'n synhwyro yn y blynyddoedd, yn y ganrif cyntaf yna, canrif cyntaf genhadaeth, mor ofalus oedden nhw i beidio a chodi i gwahaniaethau nhw ymhlith y brodorion. I gyflwyno iddyn nhw yr Efengyl yn y ffordd hawsa iddyn nhw i dderbyn ac i ffurfio i eglwysu nhw. Dyna oedd yr egwyddor tu ôl yr LMS, nid cymdeithas y bydyddwyr oedd e, nid cymdeithas yr eglwysladol, nid cymdeithas genhadol y Wesleyed, ond just cymdeithas genhadol Llundain. Ac ar y dechrau, mi llwyddo nhw i allu fod yn weddol gyd-enwadol. Pan ffurfiwyd y cymdeithasau eraill yma, fe gollwyd llawer o'r enwadau eraill, ac ar y cyfan cymdeithas yr annibynwyr oedd yr LMS. Ond ar y dechrau, mi oedd yna bwyslais mawr i fod yn ymwybodol o'i gwahaniaethau, ond eu ceisio eu hysgoi nhw. Diolch yn fawr. A mae yna gwestiwn arall penodol i chi yma, John. Pam dewisodd Griffith John Wuhan yn arbennig? Oedd yna ryw reswm penodol dros hynny? Oedd, oherwydd bod e siwd ganolfan, ac reit yn y canol, yn arbennig bod yna systemau trafnidiaeth cystal, unrhyw ddylanwad fyna bydde fe'n ehangu'n fuan iawn, lledaenu'n fuan iawn. Mae'n ddiddorol
Mae China wedi bod yn wlad llawn rhyfeloedd. Gwrth rhyfeloedd mewnol, rhyfel catre, rhyfeloedd eraill, Japan, Rwsia ac yn y blaen. A mae pob un o'r byddinoedd yma wedi anelu at Wuhan. Oherwydd dylanwad y lle yn ddaearyddo, yn economaidd, cymaint mwy o ganolbwynt yn y wlad na Peking yn y gogledd. Mi oedd e'n gweld trwy lygaid cenhadol, cymaint ag o mae rhai o'r milwyr a'r generals gorffennol wedi gweld trwy lygaid milwrol. Ie, ddiddorol iawn, diolch. Jyst yn edrych nawr, os yna ryw gwestiwn arall. Diolch am yr holl sylwadau amrywiol yma, Trefor. A mae yna, bydden ni'n gwerthfawrogi hefyd Daniel Johnson wedi rhoi yn y chat. Pe bai chi'n gallu llenwi'r arolwg, mae wedi rhoi'r ddolen yn y chat i chi lenwi hynny. Diolch i chi am eich holl sylwadau. Wel, dwi'n meddwl ein bod ni, dyn ni wedi bod wrthi am dros awr erbyn hyn, dwi'n meddwl ein bod ni yn tynnu at y terfyn. Cyn cloi, Wil, John, os yna unrhyw sylw bach arall i chi eisiau rhoi o ran y ddau hyn, neu rhywbeth byddwch chi'n teimlo, dreni na wedys i hynny. Os yna gyda chi unrhyw beth arall i ychwanegu cyn i ni gloi. Gadwch chi John fynd y gyntaf. Just un sylw arall. Ni wedi codi'r holl bwyntiau pa mor bwysig yw i ymchwilio mwy i fewn i safbwyntiau. Pobl yn dod o safbwyntiau hollol wahanol yn feddwl am dylanwadau trefedigaethol ac yn y blaen. Fi'n credu bod na eisiau hefyd ystyried bod ni'n deall yn iawn beth yw barn pobloedd y gwledydd yma lle y cenhadol wedi mynd yn bresennol nawr. Erbyn hyn, o ran y dieithid yma ddath atyn nhw yn y 19fed a 20eg ganrif ar 15. Nid ystyriau i ni wedi clywed amdanyn nhw ac falle rhai gwahanol theoriau ac athronyddiaethau, ond mae yna stori hefyd gan y brodorion y wlad heddiw o ran eu teimladau nhw am rhai na ddaeth i'w gwlad nhw. A just un stori i ddangos hynny, mae yna gerflun mawr o ben Griffith John yn sefyll o flaen un o ysbytau mwyaf China, sef yr Union Hospital yng nghanol Wuhan. A hwn oedd yr ysbyty ddechreuodd Griffith John, a mae nawr yn lle enfawr. Mae'r byst yma Griffith John tu fas prif mudiad ysbyty, a mae yna ryw 5 miliwn o Tsineaid yn pasio'r byst ac yn edrych arno fe pob blwyddyn. Dyna yw just y rhifau o'r rhai sydd yn mynychu'r ysbyty yma. Mae fe yno oherwydd bod nhw am gydnabod i gyfraniadau tuag at meddyginiaeth yn ei dinas. Ond y gwirionedd yw bod yna miliynau mwy o bobl yn Wuhan a mwy o wybodaeth am Griffith John na sydd yng Nghymru gyfan. Mae hwnna'n pwynt i orffen. Diolch yn fawr. A Wil, os gyda chi bwynt i orffen? Wel, swn i hefyd yn edrych ar y sefyllfa heddiw. Mae'r anghyfeirwyr yn Tahiti ydy'r eglwys gryfa yna o hyd. Wedi bod chydig dros 20 mlynedd o'n nhw yna cyn cael eu tawlu allan, a bod y Catholigion wedi bod yna am ganrif a hanner a mwy. Yr eglwys mahoni ydy'r eglwys gryfa, a maen nhw'n politicaidd iawn. Maen nhw wedi gwrtho fel yn erbyn Ffrainc am y bomio y tests nuclear. Maen nhw wedi bod tu ôl i bobl cael annibyniaeth ac yn y blaen. A mae hyn wrth gwrs yn deillio o'r radicaliaeth y syniadau cynnar gath ei gyflwyno iddyn nhw gan John Davies ac eraill. A un peth arall o'n i am weid oedd anghofi yn mynd yn drwg, ond well i fi adler ar hynny. Yda we yna. Iawn. Wel, diolch yn fawr i chi. A dwi'n meddwl un sylw arall bach gen i gloi, sef
teitl y sgwrs heno oedd Globaleiddio'r Cymru, ac wrth gwrs mae'n iawn tynnu sylw at y ffaith bod yr holl weithgarwch cenhadol yma, a hyd yn oed cyn i'r gweithgarwch ddechrau y cyfeiriadau at weithgarwch cenhadol mewn gweithiau fel emynau Pantycelyn ac yn y blaen, yn fodd i ddod â rhannau o'r byd oedd ddim yn bodoli i'r Cymru i bob pwrpas, oedd ddim yn rhan o'i ymwybyddiaeth nhw, yn fodd i ddod â nhw adre i fewn i gapeli, pilpidau, ymwybyddiaeth pobl llawr gwlad yma yng Nghymru. Mae'r dylanwadau yn mynd y ddwy ffordd. Mae tafolu ac yn y blaen yn anodd, ond y sicr o ran Globaleiddio'r Cymru, dwi ddim yn meddwl bod amheuaeth bod John Davies, Griffith John a sawl un arall wedi bod yn dylanwadol dros ben am gyfnod hir. Diolch i chi gyd. Dim ond crafu'r wyneb dyn ni wedi gwneud, wrth gwrs, hyd yn oed mewn awr a chwarter. Mae llawer mwy i ddysgu ac i feddwl amdano. Diolch yn fawr i'r llyfrgell am gynnal a rhedeg y sesiwn yma heno. Diolch i Wyn, James, ych chi'n gweld bod Wyn yn bresennol gyda ni, Wyn sydd wedi curadu yr arddangosfa yn y llyfrgell. Unwaith eto, mae'r arddangosfa yna yn rhedeg, mae'r dyddiad gen i yn rhywle, efallai bydd Wyn yn rhoi yn y chat. Mae'r arddangosfa yn dod i ben ym mhen rhyw fis, os dwi'n cofio'n iawn, dwi wedi colli'r dyddiad. Ond, da chi, ewch i weld yr arddangosfa o hanes cyfieithu'r Beibl yng Nghymru a'r tu hwnt. A gyda hynny o eiriau, dyma ddymuno i chi noswaith dda. Hwyl fawr. Hwyl fawr.